Ta' osa patabâri saghunong emmas, ghândhâng alè konèng ngarèdhep kabhuru, toron dâri sepèda, èkasanggu emmas, marèna teppa' ka paradhâna roko'. Napso kadhunnya'na bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ malembung è dhâlem dâdâ, abâ' aromasa ta' patot odi' mèskèn, tapè bilâ soghi ampon cerrè' bân kèkèn. Abâ' aromasa ta' pantes dhâddhi orèng malarat, tapè bilâ soghi rang-rang asolat. Rasulullah kalabân atèna sè jennèng, pèkkèranna sè bennèng, peddhâng dâ' moljâna akhèrat, ta' katèpo dâ' ènana dhunnya. Bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, ghedda' atè kalabân tama', budhek atè kalabân dhâkka, kotor atè kalabân tulul amal, buta dâ' moljâna akhèrat, katèpo dâ' ènana dhunnya. Tarètan, sèttong tempo Nabiyullah Isa alomampa. Tanto neng sèttong èngghun bâdâ kobhurân towa. Nabiyullah Isa nandhu kobhurân sambi adhâbu sapanèka, "Ya sahiba hadzal qabri, qum bi idznillah." È sè bâdâ neng arèya kobhur, jâgâ'â bâ'na kalabân èdina Ghustè Allah. Maka kalabân èdina Ghustè Allah, kobhur apèyat dhâddhi duwâ', jâgâ sèttong orèng lakè' agebbhâs obu'na karna budhek kalabân tana, pas mator ka Kanjeng Nabina, "Ya Ruhallah, malladzi aradta bi, fa inni laqaimun fil hisabi mundzu sab'ina sanah." Ya Ruhallah, ponapa sè ajunan kasokanè dhâri abdhina? Jhâ' rèng abdhina teppa'na manjheng è dhâlem hisabèpon Allah kabit 70 taon. "Wa ma kana amaluka fid dunya?" Apa amalla kakè è nalèkana è dhunnya? Abdhina tokang nyarèna kaju. Sabbhân arè nyarè kaju, neddhâ dhâ'ârân halal, asodako ka fakir miskin. Tokang sarèna kaju, sabbhân arè nyarè kaju, adhâ'âr sè halal, asodako ka fakir miskin. Ma' ghi' èhisab takèr 70 taon. What happened with you? Ada apa denganmu? Adhungngèng orèng ka'dinto, "Ghustè, dhimèn abdhina alako ka sèttong orèng ngangko'aghi kajuna dhâri sèttong kennengngan ka kennengngan sè laèn. Terros, è tengnga jhâlân abdhina salkèdhân. Pas abdhina metthèk kaju sè bâdâ è so'onan dhi'na orèng, sakadhâr sakonco'an lèntè. Dhu masa' mon salkèdhân ngala' saghâbâk?" Èghursongngaghi ka ghighina, ètompes bân busè-busèna. Sakadhâr sakonco'an lèntè. Lastarè ka'dinto sareng abdhina èbuwâng ka pèngghir jhâlânna, ta' èpabâli neng è so'onanna, sè bâdâ neng è attas sèrana. Ka'dinto sè èhisab takèr 70 taon. Pantes manabi Rasulullah ta' kasokan èpatabâri saghunong emmas, karna dhunnya hisabbhâ abit, parètonganna rèmbit, apa polè bit, sajân abit. Dhunnya sè halal, hisabbhâ tobuk, dhunnya sè haram, sèksana èpabuk-tabuk. Ngèdhing, Bu? Tapè jhâ' rèng dhunnya cocok bân napsona. Dhâri ponca bârâ' ka ponca tèmor, dhâri ponca lao' ka ponca dâjâ, lakè' binè' seppo anom, dhunnya dhâddhi kaangghâ'ân antara sèttong ka sèttongnga. Pernah bhâdhân kaulâ maca neng internet, Bu. Bâdâ rèng soghi, WC-na, water closet-èpon, arghâna 1,5 miliar. Amazing. Jhâ' rèng è compo' dhân kaulâ andi' jhughân WC, mèrègghâ Ina, tos 80. Nèka bâdâ rèng soghi WC-na bhâi 1,5 miliar. Ma' larang, karna WC-na kadhâddhiyân dhâri emmas bân 12 karat. Padahal è pamowanganna bhârâng sè lebbi karat polè. Bu-ibu, leng-ghelleng padâna pèlègghâ bèca' takèr dâpa' ka kalèmongnga. Dhing abhânta èangka' lengngen, yu. Ma' ta' nyèpper bâ'âri', yu. Ko' bâdâ, yu. Mangkèn kan osom akopè'an, tekka lengngen lomo. Dhâddhi orèng soro abhânta bân lengngen, dâ' iyâ. Empon kancana sè nèngalè emmas cè' bânnya'na, palèman ka compo'na, abâlâ ka lakèna, "Mas, apa?" "Boksit tiga." "Emmas sabânnya'." "Dâpa' 45 kilo?" "Ta' dâpa', Ka'." "Dâpa' 65 kilo?" "Ta' dâpa', Ka'." "Mon ta' dâpa' 65 kilo, lekka' lè' bânnya' emmas sabâ'ân." "Emmas sè kamma?" "Arèya emmas Durrahmanna." 65 kilo. paghellângan, bilâ lèmbâi meltas menjalin carèta mara kodhu' dongèng aghârudhu'. Ko' nangghâlè mosèm malemma. Ajhâlân dâ' iyâ. Matao sello'. Ko' bârâmpang, matao luncing. Alemman. Onènga bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. Nabiyullah Ibrahim ngobu patè', jumlana 12.000 patè', 12.000 anjing pemburu. Sè lebbi anè polè, sabbhân-sabbhân patè' sareng Nabiyullah Ibrahim èlong-kalongè emmas. Tapajhâjhâ ommat, mator ommat dâ' Nabi Ibrahim sè karamat, "Ghustè, ajunan nemmo bhâi. Jhâ' rèng patè' èlong-kalongè emmas, ma' ta' parèngngaghi paka orèng kombung bârâ' bhâi." Mator Nabiyullah Ibrahim, "Parèngngaghi, Bu." Dâ' makopo. Nabiyullah Ibrahim adhâbu, "Dhunnya najis. Sè pantes ngangghuy dhunnya sè najis, iyâ arèya patè' sè najis." Mèreng, Bu? Jâwâb, Pa', pakompak. Ghi' masana Nabi Ibrahim sè ngangghuy emmas, patè'. Dhâddhi manabi mangkèn bânnya' sè ngangghuy emmas arowa? Bânnè ghulâ sè ngoca', Bu. Lakè'an. Ghulâ pèra' ngangkang. Ghulâ pangaterrossaghi. Lha mangkana ajunan Bu Ibu lastarè pangajiânna, palèman ka compo'na, bukka' emmas sè cè' bânnya'na, palebbhu ka bâddhâna, juwâl polè ka tokona, onjhâng tatangghâna, amolot ngonjhâng abdhina. Ka'dinto sè èkoca' satu untuk semua. Panjhennengngan mèlo dhân kaulâ mèlo, èantosa onjhânganna. Sadhâjâ ajunan, sadhâjâ onjhângan tan-tarètan tor bhâlâ, sabângsa saagama seppo tor anom, waffaqakumullah. Tamaso' pandu'aèpon Kanjeng Nabi Muhammad sè sanget kalonta, èngghi ka'dinto, "Allahumma ahyini miskina, wa tawaffani miskina, wahsyurni fi zumratil masakin." Ya Allah, paodi' laèp abdhina Ghustè, pamatè laèp abdhina Ghustè, ghiring abdhina sareng orèng-orèng laèp Ghustè. Kèra-kèra ajunan bângal adu'a laèp? Ta' bângal? Padâ. Tapè pa'-bapa' parlo dhâggi' kaangghuy ngamallaghi ngatengnga malem mondhut wudu. Pas asolat sunnah tello raka'at, lèma raka'at, pèttong raka'at, sangang raka'at, 11 raka'at solat witir. Pas angka' tanang dhu kalajâ, "Ya Allah, paodi' laèp abdhina Ghustè." Jhâ' nyèng-ranyèng è kèdhing sè rowa. "Pamatè laèp abdhina Ghustè, ghiring abdhina sareng orèng-orèng laèp Ghustè. Amin." Ghibâ asarèn bâsa. Lagghu-lagghu. Nèngghu roko' pon karè bâddhâna. Mènta kopi ka dâpor pon tadâ' ghulâna. Berarti mustajab du'a sè bâri'ânna. Kèng pas ngoca' binèna, mangkana mon adu'a cè' calap-cabbhân colo'na. Bilâ tadâ' roko'na kan geddhebbhân matana. Bâh, pasèra sè ta' lebur ka pèssè? Sadhâjâna lebur ka pèssè. Bellâsân taon sè tapongkor, bhâdhân kaulâ kaonjhâng ka 70. Bilâ dâpa' ka paro abdhina langsung mèkkèr, "Mon 20 ollè bârâmpa, yâ?" Ta' èparanyè. Jhâ' masa' kèyaè caca pèssè? Kèng mon èpèkkèran padâ. Lastarè molang Isra Mi'raj abdhina toron dâri panggung, langsung asalaman sareng panitia, alampèn amplop abdhina mator, mator sakalangkong. Malar moghâ bisa apangghi polè. Jeddhing è ka'dimma jeddhing? Panitia ngejjhit, matanya jeddhing, Kèyaè. Dhân kaulâ atanya jeddhing bânnè cucu kemmè, bânnè cucu korbhina kemmè, terro taowa nèng essèna amplop. Dhâddhi mon sakonè' mènta'a polè. È ka'dinto ka'dimma jeddhing? Aduh. Nèng tèngghu iyâ règhi. Gajah, gajah. Gajah. Mangkana, sèttong tempo Nabiyullah Isa alomampa sareng santrè abhâkta tello' roti. Nèka mèja ma' pèra' ènoman malolo, Bu. Biyasana mon molodhân bâdâ buwâna. Sakadar hiasan Isa. Kèng bilâ palèman, Kèyaè, atorraghi. Sambi mator nyo'on sapora, pot-marèpot, Kèyaè. Nèka pas tadâ'. Teppa' ka molod askes ngara. Dhâddhi sèttong tempo Nabiyullah Isa alomampa sareng santrè asango tello' roti. Tandhut neng è sèttong songay, Nabiyullah Isa makalowar tello' roti. Sèttong èteddhâ dhibi', sèttong èatorraghi dâ' santrè, sèttong èdina è seddi'na santrè. Nabiyullah Isa toron ka songay mondhut wudu, lastarè awudu, roti sè karè sèttong, alhamdulillah, ghemmet. Bâdâ emma roti sè karè sèttong, Cong? Abdhina ta' onèng, Ghustè. Apa bâdâ orèng laèn polè dâ' iyâ? Bhunten, tadâ'. Oh iyâ, ayo terros ajhâlân. Alomampa Nabiyullah Isa sareng santrè, akhèr tandhuk neng è songay polè sè ta' bisa èterrak aèngnga amarghâ cè' dhâlemma. Nabiyullah Isa mator ka santrè, "Cong, ayo negghu' ka tang tanang, ayo nyepsep è attasna songay." Negghu' santrè ka astana Nabiyullah Isa, nyepsep è attasna songay, persis Angling Dharma bân Suliwa. Entas neng è songay, Nabiyullah Isa mator dâ' santrè, "Cong, sakalèyan bâ'na paddhâng ka mo'jizadda Ghustè Allah, ayo ngako kemma tang roti." "Bâh, abdhina ta' onèng, Ghustè." "Iyâ, jhâ' ngako bhâi." Ayo terros ajhâlân. Alomampa Nabiyullah Isa, akhèr tandhuk neng è sèttong alas. Pas Nabiyullah Isa aromasa lapar. Pas ngoladhi bilung, onèng bilung, Bu? Ghi. Pas ètoding bilung, "Bilung, come here." Ya, nyandher dâ' enjâ'. Nyandher bilung, èbelli bilung, èpangghâng bilung, èdhâ'âr bilung, èkadhuwâi sareng santrè. Dhâghingnga bilung ghi' ta' èabi', Bu. Sè nyamana bilung sè pon dhâghingnga karè saparo, ètoding sareng Nabiyullah Isa. "Bilung, qum bi idznillah. Jâgâ bâ'na kalabân èdina Ghustè Allah." Ta' rèng buru polè sè nyamana bilung. Duh, mejjhit santrè, ma' ajib, Ghustè. "Dhu kalè bâ'na paddhâng dâ' mo'jizadda Ghustè Allah, ayo ngako, dâ' emma tang roti." "Ma' laju roti malolo, Ghustè?" "Bâ iyâ mon èlang tadâ' ngako." "Bhunten, abdhina ta' onèng, Ghustè." "Iyâ, jhâ' ngako bhâi." Ayo terros ajhâlân. Akhèrra tandhuk neng è sèttong ghiri sèrèng, la koca'aghi neng è salopèng. Akhèrra Nabiyullah Isa nompo' pasèr sè cè' bânnya'na. Dhung atompo' pasèr sè cè' bânnya'na pas ètoding sareng Nabiyullah Isa. "Kuni dzahaban, dhâddhiyâ bâ'na emmas." Maka bim salabim abrakadabra, twing, langsung dhâddhi emmas. Pas èbâghi tello' tompo', satompo', satompo', satompo'. Mator sè santrè, "Ma' èbâghi tello' tompo', Ghustè?" "Èdu'uma. Satompo' dhi' engko', satompo' dhi' bâ'na, satompo' èbâghiyâ ka sè ngèco' roti." "Abdhina sè ngèco', Ghustè." Gara-gara lebur ka dhunnyana, bâdâ santrè bângal lècèk ka nabina. Bâh, manabi dhunnya pajhât manis, ponapa polè urusan bisnis, kèng pangarona marèngès. Mangkana jhâ' mès-lamès. Ma'lè ta' amès. Pasèra sè ta' lebur ka pèssè? Dhân kaulâ andi' dongèng. Bâdâ santrè kona, Maddulla asma'na. Èstona Maddulla ka'dinto singkatan dâri Muhammad Abdullah. Kèng pas èsingkat dhâddhi Maddulla. Mangkèn kan osom Susilo Bambang Yudhoyono dhâddhi SBY, Muhammad Jusuf Kalla dhâddhi MJK, Julia Perez dhâddhi Jupe, Dewi Persik dhâddhi DP, Munzir Nadir Jundullah dhâddhi MNJ. Keren, alèng keren, keren. Bâdâ santrè kona Maddulla asma'na ngendhung binèna. Pas èbhâkta ka puskesmas sè semma' ka dhisana. Dhân èparèksa sareng èkontrol, Bu Bidan mator, "Pak Mat, èngghi, panjhennengngan rajina mabi operasi." "Operasi? Operasi? Bâ' aponapa, Bu Bidan?" "Pinggul sempit." "Saponapa biaya sè kodhu èsadhiyâ'aghi, Bu Bidan?" "10 juta." Mon bhujur, mon palang, nyabâ malayang. Pèssè 10 juta. aèng matana Madullah, ma' tèyang nyombhât nyèyor sabbhân arè dimma sè ollè pèssè 10 juta. Pas mator ka bidanna, "Bu' Bidan, ta' langkong jhâ' endher bhâkta kaangghuy èoperasi, dân kaulâ nyabisa ka ghuru ngajhi, jhâ' bit-abit, fatal." Mangkat Madullah entar ka ghuru ngajhina. Tanto è pamengkang dâlem aolok salam, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullah. Sapa è lowar?" "Madullah, Kèyaè." "Bâ'en, Cong, maso', Cong." "Èngghi, Kèyaè." "Ma' buru nyabis, Cong." "Nyo'on sapora, Kèyaè, bârâ' budi, Kèyaè." Ma' cè' ello bâmuana, bârâmma, Kèyaè? "Abdhina, Kèyaè." "Arapa?" "Binè, Kèyaè." "Arapa binèna?" "Ngandung, Kèyaè." "Bâ, ma' ngandung, ma'." Wah, ka'dinto manabi èkacarèta abulâna. Abulâna. Terros, bâ'en binèna sè ngandung satèya bâdâ dimma, Mat? È puskesmas. Ma' èghibâ ka puskesmas, Cong. Ca'èpon mabi operasi. Ma' bisa. Pinggul sempit. Engko' la mangkan marè masènga' nyarè binè sè pinggulla rajâ. Bâ'na rè kabhuru ghellu', bilâ satèya sapa sè èpangluwat? Tinggal ta' osa bahas pinggul, Kèyaè. Abdhina nyo'ona pètodhu dâ' ka ajunan, Kèyaè. Bârâmpa sè èpènta biayana, Mat? 10 juta, Kèyaè. Bâdâ pèssèna. Ta' ka'dintoan, Kèyaè. Abdhina nyabis dâ' ajunan. Otanga ka engko'. Bâ' èngghi bhunten nyo'on pètodhu. Oh, dâ' iyâ, Mat. Embâ'en satèya kalowar nyarè omplong. Onèng omplong? Oke. Kayak padâ Madhurâ. Bâh, Kèyaè, abdhina dâri compo' dâ' ka'dinto nyo'on du'a kaberkadhân, manabi omplong è compo' cè' bânnya'an, Kèyaè. Embâ'en ta' osa bânnya' bânta, Cong. Kalowar nyarè omplong. Akhèr Madullah kalowar entar ka pèngghir embong, nemmo omplong, omplong bekkas oli Union. Èkoraè, bersè. Èatorraghi ka kèyaè, ma' bersè. Èkoraè. Dhuri attassa so'-aso'an pèssè, Mat. Siap, Kèyaè. Èdhuri sareng Madullah. Krek, krek. Bâdâ pèssè kernèng. Alhamdulillah, du'ân kabbhiyânna tadâ' polè, Kèyaè. Encabbhur, Mat. Ècabbhur kalènèng, kalènèng. Kocco' tello kalè, Mat. Èngghi, Kèyaè. Karongsang, karongsang, karongsang. Jâ' omplong èssè pèssè kernèng duwâ', Bu. Ènger. Bâ'en mangkat èntarè binèna ghibâ omplongnga. Maksodda, Kèyaè? Jârèya omplong pamaso' ka dâlem sampèrra sè binè', engkocco' è dâlem tello kalè. Karongsang, karongsang, karongsang. Insyaallah binèna ta' osa operasi. Bâca ghâjâ, Kèyaè. Bâbilâ engko' towak ghâjâ bân bâ'en, Cong, mangkat tang du'a noro' bunte'. Nyo'on èdhi, Kèyaè, nyo'on du'a. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Tang du'a noro' bunte', Cong. Toro' jhâlân Madullah sambi neggu' omplong. Biyasana mon nyabis ka kèyaè ollè aèng. Arè ma' ollè omplong. Dâpa' ka puskesmas, ropana binèna Pa' Madullah pon èbu ambulan jhâu. Èyaddhâng sareng Pa' Mat. Tang binè patoron. Ngejjhit Bu' Bidan sè nyampè. Panjhennengngan binèna mabi operasi, Pa' Mat. Ta' osa operasi, patoron tang binè. Panjhennengngan rajina mabi operasi sesar, ta' osa operasi sesar, kaulâ ngèbâ omplong sesar. Karena èpaksa kaangghuy èpatoron, akhèrra èpatoron binèna Pa' Madullah. Bu' Bidan pon dhep-ghedhebbhân jhâ' arapa Pa' Mat rèya. Maèmok ngèbâ omplong. Entar ka sè binè' Pa' Mat, "Lè', bârâmma, Lè'?" "Èpakon sakè', Ka'." "Bârâmma, pangghi bân, ghi?" "Apangghi, Lè'." "Ollè napa, Ka'?" "Omplong." "Bâgâni ka omplong èontal lagi, Ka'." "Jhâ' ontal, Lè', mon èontal rèya ghâllu' tasrèna, Lè'." Ayu, pabânnya' maca shalawat, pabânnya' maca bismillah. Are you ready? Yes, I'm ready. Pamaso' omplong ka dâlem sampèrra sè binè', engkocco' tello kalè. Bu' Bidan padâ keddhep sakanca'an. Enjâ' arapa Pa' Mat. Engkocco' tello kalè dâlem, karongsang, karongsang, karongsang. Ollè 2 mennit lahir. Bu' Bidan ghâjâ' mejjhit kakabbhi. Ma' bisa. Omplong apa? Nèka sè koca' The Amazing Omplong. Omplong ajaib. Karena lahir tanpa operasi, akhèrra èyus sadhâjâ administrasi, èbhâkta palèman ka compo'na, nyabis ka ghuru ngajhina, sambi ngonjhâng molang arèna. Kèyaèna mator, "Ma' jembhâr bâ'na, Cong." "Alhamdulillah, Kèyaè." Ta' mabi operasi. Ma' bisa, Cong? Barokana omplong, yâ. Bâlâi ongghu, Cong. Alhamdulillah, yâ, barokana omplong, yâ. Mon dâ' iyâ, Mat, omplong ajâ' buwâng. Maksod ghi, mè' pola bâdâ tatangghâna sè bhuto. Dhâddhi panjhennengngan mè' mangghi omplong marèng jhâ' weng-buweng, tolong. Buri so'-aso'na pèssè, èssèna pèssè. Engko' co' dâpa' tello kalè. Insyaallah palèng pèngen. Sè Pak Abdullah penasaran, marèksanè dâ' ghuru ngajhina, Kèyaè. Ma' buru mangkèn abdhina onèng bâdâ omplong dhâddhi wasilah lahirra ana' abdhina tanpa operasi. Mat, ma' bhudhu katuwa'an kakè. Maksodèpon, Kèyaè, sè dhâddhi wasilah ana'na bân kalowar tanpa operasi bânnè omplongnga, Mat. Ponapana, Kèyaè? Pèssè sè bâdâ è dâlem omplongnga, Mat. Ta' ngartè abdhina, Kèyaè. Satèya jhâman rosak. Tèngkana manossa tadâ' sè èsak. Bârâ' tèmor dâjâ lao' attas bâbâ, lakè' binè' seppo anom, kabbhi lebur ka pèssè. Sampè' bhâji' sè bâdâ è dâlem rahim, mè' ngaèdhing bâdâ monyèna pèssè è lowar, kabhuru sè kalowara. Ma' bâdâ kasana pèssè rèwa. Kalowara bhâi. Mangkana ta' osa operasi. Bapa' sèra sè ta' lebur ka pèssè, binè'an lebur, lakè'an lebur, na'-kana' lebur, sè seppo lebur, sampè' sè ghu' mè' sakalè, dhujân kèya ka pèssè. Dâri ghâpora u-jhâu dâteng dâ' ka'dinto. Bânnè coma aniyat amolodhâna Kanjeng Ghustè sareng para kèyaè, tapè bâdâ sè èpangaraè. Mangkana panitia sè ngalopaè. Dâgghi' bilâ para' molè, opaè. Bhunten, ghâjâ', yâ, sè ghâjâ'. Cè' pamaso' ka atè, pamaso' ka amplop. Ghâjâ', ghâjâ', thank you, ghâjâ', ghâjâ'. Mon ta' sampèyan ghâjâ' kan lesso, thank you. Ghâjâ' ghi' ongghuwân. Sadhâjâ ajunan, sadhâjâ onjhângan, tan-tarètan tor bhâlâ sabângsa saagama, seppo tor anom, waffaqakumullah. Sè kèng-bingkèng Ghustè Allah sè amorba alam, ngalem Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, lerres è dâlem surah Al-Qalam, "Wa innaka la'ala khuluqin azim," bân saongghuna dhibi'na Muhammad yèktè attas tatakrama sè agung. Artèna ponapa? Rasulullah ka'dinto tawadu, pangghâliyânna alos tor lembu'. Rasulullah ka'dinto andhâp asor, lemma' manis manabi tor-mator. Kanjeng Nabi Muhammad ta' ghilâ hormat, manabi bâ'-abâ'ân ta' èhormat, langsung orèng laèn èlaknat. Conto, ta' osa u-jhâu. Bhâdhân kaulâ, Munzir Nadir Jundullah, èpakon ngèssè'è penutupan KKN. Dâpa' ka lokasi rammè, ropana bâdâ pentas seni. Bhâdhân kaulâ ambu è pèngghir lorong, tapè panitia tadâ' sanajjhân sèttong. Dâteng tokang parkir, dâteng sampè' aghir-ghighir. Mon parkirra ka bârâ', palang abâ'. Dhâddhi kèyaè ta' ètangghâ. Akhèrra dhân kaulâ ka bârâ', tapè panitia pagghun tadâ'. Parkir dâteng polè, aghir-ghighir sambi mancella' polè. Mon ta' èparkira, ollè kadi dâjâ. Teppa' ka kèyaè sè ta' jâjâ. Ka tèmor iyojâ, ka bârâ' iyojâ. Sakè' dâdâ. Oh, berarti abâ' ghi' lebur èhormat. Sèttong tempo bhâdhân kaulâ konjhângan ka Giliyang Pulau Oksigen. Sè onèng jhâ' dhân kaulâ kèyaè, ghâllu, ghi. Èngghi panèka panitia sè bâdâ è Parao sareng bhâdhân kaulâ. Dhâddhi nèng Giliyang adâ' sè onèng jhâ' dhân kaulâ kèyaè, ghâllu. Karna dhân kaulâ ècellok kèyaè ta' rèng neng lènta. Mon neng Ghâpor adâ' orèng nyellok kèyaè, billahi. Manabi panjhennengngan ta' parcajâ amaèn ka compo' dâpa' tello arè. Kèng nyango. Mon ta' nyango, dolèna bâri'. È tèmorana compo' ka'ènto bâdâ lèbâdhân tatangghâ. Tatangghâ bilâ lèbât, Bu, mator saka'dinto, "Lèbâdhâ, Dir." Obus kèyaèna. Marèna bilâ palèman dâpa' ka compo', atemmo bân tatangghâ terro jhâlân, "Dâ' emma kaonjhângan, Dir?" Nganjur kèyaèna. Mala mon teppa' ka sè roco, è dimma nebbhu? È rèken tokang tebbhu. Dhâddhi sè onèng ka abdhina ghâllu, èanggep kèyaè ghâllu. Èngghi panèka panitia sè bâdâ è paraos sareng bhâdhân kaulâ. Kapan dâpa' ka tangghâ, dân kaulâ ngatèla' bânnya' santrè, ghenna' bân sepèdana. Oh, konvoi marèna. Beken, beken. Kapan dâpa' ka tangghâ, panitia sè bâdâ è paraos mator, "Ajunan dhimèn, Kèyaè, ka'dissa' katètèyanna Vario bârna mèra." Oh, èngghi. Dân kaulâ bâkto ka'dinto asorban. Èghâbây tandhâ. Enten bânnè aghâjâ. Èngghi aghâjâna polè sakonè'. Dân toron ka dârât, santrè adâ' sè nyandher. Dân kaulâ mèkkèr, "Arè santrè ngabâ' sapa? Jhâ' rèya kèyaèna." Mon pas dân kaulâ ngoca', "Yâ, yâ, yâ, kèyaèna rè." Kan ta' nyaman, Bu. Akhèrra dân kaulâ entar ka sepèda Vario, nompa' dhibi' ka lokasi imtihan. Pas panitia buru neng toron dâri parao. Nah, ca-kanca konvoi. "È kemma kèyaèna, Nom?" "Bâ, sè ghi' buru nètènè Vario." "Wah, jârowa kèyaèna, yâ. Ayo, tabâng." Nyaman bâng-tabângan bân kèyaèna. Èrèken MotoGP. Dân dâpa' ka lokasi, ca-kanca konvoi ngadhep ka abdhina, "Nyo'on sapora abdhina, Kèyaè." "Anapa?" "Dân kaulâ ta' onèng ka ajunan, Kèyaè." Dân kaulâ mator, "Mon ta' tao ka kèyaèna, jhâ' onjhâng kèyaè, sakè' atè." Oh, berarti abâ' ghi' lebur èhormat, padahal abâ' belum tentu terhormat. È sèttong kacamadhân bhâdhân kaulâ kaonjhângan ponapa pangantang. Kapan dân kaulâ dâpa', jemaah manjheng kabbhi. Ya Allah, kopèng mèkkar-tèkkar dâpa' ka kacamadhân. Ghâjâ' kabbhi orèng manjheng ngormat kèyaè. Bâdâ sè nyapa ajunan kèyaè, èngghi. Ajunan kèyaè, asalaman kabbhi. Bâdâ sè bâlik. Yâ bâlik, biar tadâ' napana. Lalèsowan ka kabbhi. Dhâddhi mon tadâ' pa-apana, jhâ' lik-bâlik. Yâ mon pèra' duwâ', mon satèro. Bâlik ka kabbhi. Lowang bânnè bârâ'. Nah, dâpa' ka tengnga tanèyan, bâdâ orèng sè la ta' nokong tanang èbâghi ka dân kaulâ. Sè la ta' nokong tanang èbâghi ka dân kaulâ. Ka kèyaè, ro. Pas ngoca', "Arèya na'-kana' lao'." Kèyaè bâdâ na'-kana'. Aghâjâ'. Onga' dân kaulâ ghân sakonè'. Jhâ' sapa ma' jhâ' jengghel lho arèya. Ka kèyaè ngoca' na'-kana' lao'. Dân onga' adâ. Teppa' ka Edred Es Dungdung. Sabbhân arè Jum'at dhimèn ghi' ta' kennal ka dân kaulâ sè ajhuwâl es dungdung, mestè ambu neng compo'. Ana' dân kaulâ, binè dân kaulâ, tamaso' dân kaulâ segghut mellè. Kèng sè ajhuwâl ta' aromasa, jhâ' sè mellè kèyaè. Ghâllu-ghâllu. Dâ-bâdâ dâ' onèng temmo kaonjhângan, mangkana pas ngoca', "Arè na'-kana' lao'." Ya Allah. Ngettok dâdâ. Bâ, mon panjhennengngan jhâ' ngoca' na'-kana' tèmor. Arè kèyaè. Kan marè abâlâ la jhâ' kèyaè. Maklum, mon mereka kan ta' tao. Tinggal pon. Bisa kurang. Dhâddhi, manabi ghilâ hormat, padahal abâ' belum tanto terhormat. Ka'dinto tandhâna abâ' sombong, atè kosong. Èdhâbuwâghi, "Man takabbara wada'ahullah, wa man tawadha'a rafa'ahullah." Sapa orèng sè bong-masombong bhâkal èpaasor sareng Ghustè Allah. Pasèra orèng sè andhâp asor bhâkal èangka' dârâjhâddhâ sareng Ghustè Allah. Orèng sombong ka'dinto bu' ghâmbhârrâ es batu. Onèng es batu, ta' ènggi? Es batu ka'dinto aghândhu' duwâ' kaanèyan, Bu. Sèttong, es batu ka'dinto manabi èsabâ' ka gelas sè bâdâ aèngnga, nyellem napa kantang? Nyellem, pon. Nyellem napa ngantang es batu? Ngantang. Padahal dân kaulâ lambâ' asakola jhughân. Guru eksak mator, setiap benda yang massa jenisnya lebih berat dari massa jenis air, mesthèna nyellem. Panjhennengngan mondhut bâto, cabbhur ka aèng, nyellem. Tapè aponapa bilâ mondhut es batu dhing ècabbhur dâ' gelas sè bâdâ aèngnga, mesthè ngantang. Tekket ka bâbâ, ocol, blebbek, ongghâ ka attas. Tekket polè, ocol, blebbek, ongghâ polè ka attas. Sèttong. Kaanèyan sè kapèng duwâ', es batu manabi èpakompol sareng bhârâng laèn, nyamana mesthè abu-rebbu bâdâ è adâ'. Bâdâ tugâ. Dughân èberri'i ès, nyamana? Ès dughân, bânnè dughân ès. Bâdâ kacang ijo èberri'i ès, nyamana? Ès kacang ijo, bânnè kacang ijo ès. Bâdâ buwâ sè cè' bânnya'na, apel, anggur, nanas, salak, buwâ abbir. Pas èberri'i ès, nyamana? Ès buwâ, bânnè buwâ ès. Wa' carèta sè ghellâ' bâdâ orèng ngaddher ès sambi tebbhuwi, ndung, dung, nyamana? Ès dung, dung. Bânnè dung, dung, ès. Ponapa artèna? Rèng sombong padâna ès batu, soro ka bâbâ ongghâ ka attas. Soro ka budi maju ka adâ'. Pas ngoca', "Arè mon ta' kèng polana sèngko' ta' kèra rammè molodhân." Ghânèka ès batu. Jhâ' nya'-bânnya' bârâk-bâk tabu'. Tong-sèttongnga ès manabi pakompol sareng bhârâng laèn, sè kala ka'dinto manabi pakompol bân lemari. Apa nyamana? Lemari ès. Bânnè ès lemari. Aponapa? Karena lemari tokang ghâbâyâ. Mon pas ès bâdâ neng è adâ'na, pas ngoca' lemari, "Jhâ' jul-mangajul kakè, mon ta' pagghun lèca'." Apa artèna? Rèng sombong kala ka Ghustè Allah sè Maha Nyipta. Mangkana jhâ' jul-mangajul, ès. È dâlem ghâmbhârân jhârna laèn, orèng sombong ka'dinto kadhi nyèyor. Bâdâ bhungkana nyèyor ka'dinto? Bâdâ. Talèk-tèngghi nyèyor. Nyèyor ka'dinto ta' endâ' abuwâ mon ta' dâlâ tèngghi, lerres? Dâ-bâdâna abuwâ, nyèyor ko'-nongko' è papa. Bâdâ Kè Hasib lèbât è bâbâna, ta' toron. Ma' ta' tao ècangkolang. Bâdâ Pa' Kalèbun Rasidi lèbât, ta' toron. Enjâ' ma' cè' jhânggâllâ bâriyâ. Èngghi toron, ma' bhenol. Karna nyèyor sombong saomor odi', akhèrra bilâ èpolonga, ètatta' napa èpentel? Ètatta'. Pus! Kottong sè nyamana ghâghâng, ghâgghâr ka bâbâ, ketinggian 3 meter. Èsandhek napa èocol? Sandhek ma' locot lengngenna. Kapan ghâgghâr ka bâbâ, nèncel, aèngnga sadis. Dâteng motor sè mowa'a, èontallaghi napa èsabâ'? Èontallaghi, kalothak, kalothok, kalothak, kalothok. Adâ' ta' parlo, ra. Arapa? Sombong. Èbuwâ' bi' motor sè mowa' nyèyor. Dâpa' ka sè andi' nyèyor, jhân sè andi' ngoca', "Sabâ' ka budina dâpor, Bir." Dâpa' ka budina dâpor, bâdâ rajâng jheng-manjheng. Èpadâ lemma'. Èsombet, carapat, kolpat. Adâ' tadâ' sakalè sè nyamana seppet. Lastarè lonyo seppet tadâ' sakalè, pas nanjur ka ghenteng-ghenteng. Lonyo tadâ' bâtok sakalè. Èpos-apos èghibâ ka jebbhing èpandi'. Bânnè marè. Èkerra'a polè. Lonyo tadâ' kolè'na sakalè. Èporak dhâddhi empa'. Èparot. Ya Allah. Mengenaskan. Ghâjâ èparot peddhi, Bu, aya tokang parot dârè. Lèlèrè, Bu, nèser, Bu. Sè la karè nè'-kènè' ro ghi' èpaksa noro' pèngghir, ghemmet tadâ' sakalè. Nah, marè ka'dinto lembu' èferres. Buru dhâddhi patè. Artèna ponapa? Rèng sombong abit sè maso'a sowarghâ. Malarat sè maso'a sowarghâ, ambu tata'. Ambu onceppaghi ka bâbâ. Ambu ontallaghi. Ambu sombet. Ambu tal-tal. Ambu kerra' kolè'na. Porak empa'. Parot. Ferres. Buru. Welcome to the heaven. Selamat datang di sorga. Kè Hasib la maso' sowarghâ lambâ'. Sè sombong buru dâteng. Ma' buru dâteng, mo. Èsombet. Mangkana mon terro ta' èsombet, jhâ' bong-masombong. Lè ka'dinto orèng sombong. Ètèmbhâng abâ' sombong, abâ' kodhu andhâp asor, tongghâlla somangka. Onèng somangka? Jhâ' tadâ' contona rè malar. Mon tadâ' contona malar. Mestine kan bâdâ contona. Jhâ' dârem malar ya. Bukan dipaksa ane boleh nyambung deh. Yang asli ta' nyambung ya, Bang. Jhâ' rèng adâ' conto, jhâ' rèng mon bâdâ conto jhârna. Mon tadâ' conto ta' bisa. Iyâ, somangka. Somangka tarèk tèngghin somangka. Somangka ka'dinto buwâna ko'-nongko' è attas napa bâdâ è bâbâ, Bu? Bâdâ è bâbâ, wa' tao kakabbhi. Sèngghâ abhândhâ tao ghânèka. Apa kèng larang neng Lenteng, yâ? Abâ' abuwâ neng bâbâ. Bâdâ kèyaè lèbât nyaman makettek somangka. Bâdâ Pa' Kalèbun lèbât nyaman adhâb sè nyamana somangka. Pèra' ta' nyapana somangka. Èngghi nyapa somangka ma' buru Pa' Kalèbun. Apa ma' bâdâ somangka din-dâddin, rè? Nah, karna somangka andhâp asor tawadhu' bilâ èpolong ètatta'na pèpèntel. Cukup sekali. Tek, totot. Marè ka'dinto ètampa setinggi dada. Ngaghâ ongghâla. Dâteng motor sè mowa'a, èontallaghi napa èsabâ'? Èontallaghi. Dur, dur. Sabellunna èsabâ' neng motor ka'dinto èberri' lama' èpalembu'. Arapa? Tawadhu'. Thank you, Bu. Èbuwâ' bi' motor. Akhèrra dâpa' ka pasar buwâ, èpatebbhâs ka orèng sè ajhuwâl buwâ. Kapan palèman sè sopir, pas ghu'-ghângghu' sè nebbhâs somangka ngala' rambut Jepang. Onèng ka rambut Jepang? Onèng ka tundhingan? Nah, bârâmma? Bong-bong enga', Indonesia ka'dinto èjhâjhâ bânnya' naghârâ lowar. Indonesia pernah èjhâjhâ Bâlândhâ, lerres? Kapan Bâlândhâ palèman ka naghârâna, bujâna cècèr. Mangkana èkoca' bujâ Bâlândhâ. Inggris ajhâjhâ Indonesia. Inggris palèman ka naghârâna, kuncina cècèr. Èkoca' kunci Inggris. Jepang ajhâjhâ Indonesia, cècèr obu'na. Èkoca' rambut Jepang. Ta' rèng Cèna lan-jhâlânan ka Indonesia, cècèr duwâ' labu bi' andhâna. Labu Cèna andhâ, Cèna. Nah, ghânèka rambut Jepang. Pon, abâli ka rambut Jepang. Dhâddhi ghuru obu'na rèng Jepang, Bu. Bâdâ mèra, bâdâ pink, bisa kan? Èjhuwâl ka luar gitu. Nah, ngala' rambut Jepang pas èghâbây ghi' jhâring. Sè nyamana somangka èghântong neng attas. Molja ta' molja? Ngoca' sè somangka, biarkan di awal cerita hidupku ada di bawah, tetapi di akhir cerita aku mulia ada di atas. Tepuk tangan untuk somangka. Karè mèlè, dhâddhiyâ nyèyor apa dhâddhiyâ somangka? Nyèyor tadâ', ya somangka tadâ' kèya. Ya ghun beddhu kènè. Memangnya abâli ka èlmona somangka, ngèrèng. Pamabâ sèfat angkona, pamabâ sèfat pangkona, abâ' coma manossa dhârma, ta' ghâdhuwân ghuli enneng. Abâ' molja, bâdâ sè mamolja. Abâ' soghi, bâdâ sè masoghi. Abâ' andi' pangkat tèngghi, bâdâ sè aberri' pangkat tèngghi. Bânnè soghi-soghi dhibi', lempo-lempo dhibi', bâdâ sè malempo. Iyâ arèya somangka. Lè mangkana, anglèbâdhi bulân Maulid 1442 Hijriyah. Ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ nombuwâghi rassa tarèsna è dhâlem dhâdhâ dâ' Kanjeng Nabi sè molja, ma'lè sopajâ abâ' odi' jhâjhâ neng è dhunnya kantos akhèratta. Amin, Allahumma. Kèngèng rahmat dâri Ghustè Allah è sabbhân sa'at, tor jhughân kèngèng syafaat dâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad lagghu' è alam kiyamat. Sadhâjâ ajunan, sadhâjâ tan-tarètan tor bhâlâ, sabhângsa saaghâma, seppo tor anom, waffaqakumullah. Tanto coma saka'dinto ponapa sè bisa bhâdhân kaulâ atorraghi, korang langkongèpon anyo'ona sapora'aghi. Fa insyaallah laèn bâkto bisa apangghi, maka ta' langkong onjhângaghi. Malar moghâ bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ kèngèng manfaat barokah, istiqomah, lanjhâng partobâdhân bârâs salamet jhughân tekka hajhât. Akhèrèpon, bhâdhân kaulâ, Munzir Nadir Jundullah, ngatorraghi nyo'on sapora attas sadhâjâ kacangkolangan tèngka pola, tor jhughân katoppalan totor bhâsa, amarghâ bhâdhân kaulâ manossa biyasa sè ta' bhâkal sèsèp dâri sala bân dhusa, manabi lerres mornè dâri Allah sè Maha Kobâsa, manabi kalèro dâri budhuna abâ' kèng ta' èghâressa. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ومشايخهم ومعلمينا وذوي الحقوق علينا وتلاميذنا وأقربائنا وأصحابنا. اللهم ارزقنا علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا واسعا وولدا صالحا. اللهم ارزقنا الصحة والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أذل الشرك والمشركين واجعل اللهم إندونيسيا آمنة مطمئنة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا كمال المتابعة ظاهرا وباطنا لسيدنا وحبيبنا وشفيعنا وطبيب قلوبنا محمد صلى الله عليه وسلم، وارزقنا شفاعته يوم القيامة. اللهم يا مهيمن يا سلام سلمنا مما نخاف. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة. بحق ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.